Soninang kita pukul Raja Sonang. Diberi mahita sa luhuna. Apala hula-hula takas pahan na siya po na pasugi na siya pahay. Suang Soninang Raja Sonang burubere ibebere nadi pirawangon siya beri mahita. Suang Soninang dihamu Bapak Tua nami perdiangan mulutungarong dison Rajani hang dolia metua asa rapak mahita dinalaw mga dupi Rajani mang borutta si marakir suang Soninang di pasahat to nakaparbuy ni holomta parbuy pir suang Soninang aka ulos nalas. Jadi dihamu amang buru nami di songa maratapak kami ima hula-hula muna si Raja Sonang papahan Pangidon nami dinaroha mian non langsung disima perbuipir na labu si pasaton nami tersingkok mamu Gabi pan yang ulula nami. Harorota punguata si Raja Sonang aka ama di jolo mah ama di jolo baru pe mangiu akenatan no alai jolo mah hamuan non apala sutak kas marta pubulung marbona sakala ate ngadu serwata di si nasya bona pasogi nasa Papua nah tori jolo mah abe mangihuman non la di sima mardalan non amang boru songol liat nami pasahato boras pir pabopir tu hamuna amang boru nami gabe jala horas Gabi Raja nami. edo buang asik kopi ta saluna boru bere ibe bere mangihum masapuri Raja Sonang hahaduli nami padiangan gabe jala horas jadi pitamu ang boru angala sikop kami Nauli Raja nami. Amang permusik nami naik mana mau memahami di hula-hula nami. Ima pakpahan dong Raja Sonang atau ngamang kau majo musik panomun-nomun.
madi hamuna mang buru nami. Horas mati ang hula-hula namin. Ido na tuwa-tuwa na huta si malangger men na jono tu panaparan. Horas mahamu buru nami marga si morakir. Horas musema na hula-hula marga papan seraja sonang margana. Gabi jala horas. Amang buru ada orang sumado hata hami dia kesaluhuna dia bakatot tadi nabudari dia namar tunggu raja mana raja. Asama ala sangat maju hami le kamu pertiket Tuhan. Gabi Kita koparan no puta si raja sonang buru bere bebere. Tan lumoma nang dihamuna dong tubuh nami narosi apuna basogi. Ate gabi jala horas ma nau sadahi ta do on mahami poparan ni si raja sonang. Buru bere nadong di kecamatan Tualangon manang di Perawangon. Anu nanu pertiket di pasat kami tu hamuna apalah mertapu bulu marbona sakalan posro hamuna. Molo mewakili nadong di hutan ini abang nami si Demson pasat kami pertikian. Jadi asa huswa sini akahata boleh do indar dua-dua dena dong di senior dong pelaksana. Bolo tumpe hita kena orang marangi. Gudang di solo pas satu kata nauli. Waduh surata sada masih dok katana. Waduh surata penasian nami gabe jala horas. Jari amang boru nunganak kanek rohami. Imahami punguan na bulu si raja sorang. Buru bere bebere nadong di Perawangon sosoni nang sampuna pasogit. Gabi raja. Lau pasahaton bol parbuai di sakti parbuai pir. Asiro na dua-dua na firma poki bal-bal mapasolongan firma todita be edeng gaddo hita marsi baloloa. Emma tu tu. Kalau soni pe hatani parbuai pir na kaneng manang pir si burneto di na bosat tami si didik masih gopa golang-golang pakarahuna. Kalau soni pe na butar pasat tami saya godang ma pinasuna. Emma tu. Ima hatani parbuai pir na buai pasat tami tu hamona amang buru nami. Si bobuti mahami. Gabi Jala horas. Gabi jala horas. Semua bang buru nami. Dusur wata. Tu dia mau saya tamang alaka. Di dorang nami hula-hula pasat time mayo tuang. Gabi majala horas. Jadi antar sono ma dus marwata bang Debson. Dokone amang ketua. Dia makatai tanah bodari ima taringot ulus. Gabi hula-hula. Nung sidung penno kami pasaton ulus baru penno kita pasaton kahatan nau di hatan adegan nate abang. Songoni mah jori ta ulus to baru kita pasaat to. Asa ganu sudah kapasu-pasu hata do ulus cigajang rabu. Songoni mah abang. Ate baru pennon hami mah perjolo baru pe pasato mo suhu bolo nate. Do surata mewakili no saburuta. Songoni mah ate. Jadi antar songono di nabodari borodang salah hami mambigi di gurek-gurek ta. Ono mah amang buru paono pun hima udah sabar kamu 4 orang pe oh lo nampai musi kamu nah ono mah sada ma ima ulus tujung nak kaning nong ipasaha nak kaning di manugonya Gabi jala horas. 5 nai mah Gabi jala horas. jadi matu si irwa bolon abang sidem summa makurahon tuisi mapasakon nun abang na limau alana dibigi hami na udari asa dusur hatta aidu na udari pangidu hattai ale ala nga NKRI bin na udari abang abang mapakaturon na limay ay luwalwon paupuntaon beretaw 2 bawa bola lang salah 5 tolu bawa 5 boru ale ala 5 mana ulo sabang abang mamangaturron sosoni ng suhu bolon hamu mamangaturron ala na kapasitas unang na. Jadi mau lihat yang mati itu wilala akan ni raja ruhita ati abang baru ati Gabi. dan ada tutu habadul ada sibora dan ada datu tuturan akan roha anak ni raja rohamu wilala adi boto habube ngadalang adi atur habube perpiak ni ulus nalas gajang rabu nana yang pasaton nami ati abang baru ati atur kau mah saurang Mau lihat jadi di si dari Masara di Perserapur Masara di Bapak di Swinda Sara di Bapak Santri Sara di ada hadir di sini semua. 5. atur hawa deh kan jadi setabi bolong ma dihita nang rumah tubuh pungar sonang buru bere nang ibe bere suang soni nang amet tua nami padiangan setabi mahang duli yang giduli ala hola 5 do uloh nas pasah hatopta molutumpi hami apala subutakas pak papahan apa sahaton nang rapak nah hita pasahaton ada kahang duli yang giduli ade mau lihat pak
Perseret itu ampun. Oh, syarat. Perseret itu Jadi sonong mamang guru. Sada matu anak. Jadi 5 pada. Sada 2 tolu opat. Tina lapas aton ulos samen non. Gabe. Termaju mak. Termangali mak. Oke. Gabe. Atas songoni mare. Pokoknya 5 naik hamu nang atur ron. Gabe. Tersuhu bolong mando perjolo teh. Gabe. Nah, jadi ima. Bu ima calon nami, godang nami teh. Gabe di Raja dulu. Pande nami. Gabi raja. Asa idok na tua-tua inna haumani simorakir ma perlinggo man ni simoro. Postur rohanami bolong martangia kita atau matare bata. Tu dia be hamo mang boru nami di sido di paroro. Mang boru lapas atun ulus nagajang mahami. Di hamu pade nami, be kamu ma godang na hobar tu sih. Parjuru masuk pun. Jadi mulai tema abang buru nami marga Simorakir nunga di pasata menakaning ulus manghidup mamuse asasi kop aka pasu-pasu marhition aka hata lau pasaton nehami aka hula-hula muna Gabe jangan dulu lah. bosro hamuna dia kaparaturunan non parjolo ma sakita mahiro aku berpudia lagi ya olo jadi pasti kopo penon sian hamuna hasu bolonate baru non bui mai tadu seruha ide bang sitian dus marwata manang pakai tua opusi perdian amang hari aja dus ruwata teh kita akan mandoko kata alai idok na tua na belum barulau na hula buruna do mana bori dori kahulon argado hamu terlumubi ma burunami bere ibebere helanami lau pasato nakahata nauli hata nadenggan tu keluarga nih amang burunami marga Simorakir jadi masa tami mapartikeno tu hamuna burunami buru bere ibebere mewakili masa tami partikeno nuluan nama rawo ni roha tutong dahi na udah boleh kita tengah pertimbangan bahasa di Tikyon ala tutong dahi tagoy paru-paru ima bakini ang giniba di Tikyon ima narohami siya hula-hula muna ang hula-hula dot at kaparigan mo ison kabarik kami dihonggi nung nga masay leleng di aruparupiho ang ginibaon ng jumuroon di baga sa persahiton jala huingot dope di pertanyangata di na bulan na lewat di kang harapan doho dopeon ang ginibaon hape dung binagay na to arsada nga marujung bah ina mahoroa terakhir roy ba na tupungani naroha dari puno ng sehat na rehay diresi anggi asa madilim tutuhani asa totong diletuat di hogogo diletuat di ho hasabaron
nalaho marburu-buru nyori ake anak koton bortai do kapang putai ho nama ama ho nama ina alai pos do rohaku di bawang giku boy do nalago marburu-burumu ima yak anak konotai ala ko berek sendiri do nasa iloja ho tu dolo tu teruan isi jadi pas-pas tua mau angida saya di paso-paso mana ni ulan tangamu di paso-paso mau di leo na ipason nang bogo na sa koi na sa tuani alay unang parang gida pasere roham ate dia kan nama balu gudang do aka paso-paso leo ni tuani molo dia bengeton itu dah molo dia bengeton dan gida di situ tu ba aka ulos nak kaning may pasa ni aka hula-hulata basta manglosi badan niya ka enak kota umay do eka pagputay no ni at yung gida basta ko ni majuhata siya nao siya buru dati Maulia tema di Tuhan, maulia tema di saluhut na haradian nere rohamuna maca lohame siya pugar raja sona. Maulia tema tong di hula-hula nami na mga partikit tu hami di nalaman doko kata son hata penghiburan tu pariban nami. Pariban nasa lilingon rapak mekel lebih hida alai boto hami. Nunga loja daging mabuan marubat. Boto kami di sakap ni Tuhan doon nasau apalagi tikdo di ita lima hataku tuho pariban kami ni mga akasaluhut na ka geleng tayo naparbudi hataku madokon tu siapudan Heskia siapa moding ni paribanon bapak mopwang macai tukido roham tunjukkan kepada dunia Heskia itu nama yang paling bagus dari Alkitab. Tunjukkan bahwa engkau tak punya bapak lagi tetapi mampu mengalahkan dunia. Jangan lemah memangnya, jangan lemah. Kau seorang laki-laki, tunjukkan kepada dunia, tunjukkan kepada Tuhan bahwa saya mampu Tuhan mengikuti apa yang kau maukan. Ima petata terakhir nang Tuhamu akaboru nami parohak kamu iwotongnya boru rohamu anggo di partubu berek kamu akai botong mulai pasti kalau kamu ima tu boru nami sudah selalu nada mulai tema di Tuhan mulai tema di kita mulai tema di hula-hula nami na makaletiki Tuhan sangat mari kita selalu nada Opusi berdia boru Roma ya kak son kau mewakili sakita ala kau berang no tua sian ita paneal nah mereka kamat punguan na marhabok ni roha jumulo hita madok moliate tua mata debata ala asi do tolong ni rohana do na boy mangiri kita boy padu-padu bakeni amang opung liberty bison tutu eda rodo hami ima atas nama punguan Raja Sonang Borubere ibebere nadong di Prawangon sialamay tutu di Parlaon Yamangon songgok do eda rohanami nari minggui mapige kabar Yamangon alana nasa lilingon nunga hubege hami nunga sehat amangon alai imatutueda dangalan digugota sakaptan yan naing ma rapak eda dohota mangon ima dinalaho parmuru-muru kabereon alai eda hita do namar sakap 5 marga nami si Raja Sonong 5 kapal dunia kami rosias sama sir alai dam tusibe jujur Mekah mangboro dus ni rohanami di son na bateri dahon holong ni rohanami hamule teo kau mati amang boro Kami jalan horas. soni menang diho itu opu liberty boro na bodari ubasahata miro sang ubasahata nami na lau manuk koli roham di obasoppe di pertua ni sarimatua ni opu liberty dolion itu tonggo tukolan nami dak dasar nami jugul honon nami mertami yang tua mata di bata bengek maho itu
makabaluhur lain namyon. Molo di bereng kami nian. Dina 1 tahunon, dina 2 tahunon. Merpugi-pugi do ibotokku. Mabualekom marubat ang giat dong amon sikop satu nasaur maduan. Alay sungok kata nami itu. Molo di hazol maunon marlima tikatam mahasangawon di siraja habatakone. Dan apala patuki huben yang ibotokku ala sahado futangga patuluhune. Molo di hasianganon mording masalah doli-doli di dokum mau na pucuk mau. Molo mate ma amata maninggal hon nakana sasak mardum saluhuk na pinopar na geleng na di do may maponggolulu. Molo laikon sikop doon marpahopus yan anak marparumain marhela siya buru sahat dolai tu sari madua moloro hatainian ikut sikop satu nasaur madua molubui saur madua natakas maulibulo alai itu sudai pengarodutiun di debata doi di hasiangan sotung patuki hube itoku tujulan narion ay sahat do di laikon di jalo do pasu-pasu siat debata gabi mararak ninir marboru marpahoppu do sian anak marparoma marhela siap boru atong itu tujulan narion pasikopun nami do tamyang nami datan nami do martamyang to matrebata di pertuak nilayot di budan narion Roma pasu-pasu do debata sikop do itu zalommu mai ulau saur matua tu hari haduan hidor hon yang kedus di roh nami tam yang nami kerajaan hula-hula songone mai itu tukul nami tu ibotokku asa unang patukihu siu beommu di dalam madelani area ningolo songone menang dihamu saluhuna bere nami nang iba bere nami akka bere iba bere nami orma ham yang katulangmu papahan si raja sonang akka amang udam akka inang udam ima boru nami boru ni si raja sonang napateri dahon holong nami nama notong ido hami tu hamu bere di buk kami do nakinga dalam nitam yang nami ima eme namar ludu molo tumpe i boras pirno hubuah kami eme namar ludu de hata honon ni asa anggiat marihite honi sikop sude dapok na dua muna jupang na jilah ni rahmal kabirida jadi songonima dia kubiak kang gidolikir naking didos ni rohani para datoni di pasah do tuhamu no ulus nagajang sitoro rabu perhitian ni tam yang nami doi kabere ang giat gajang umur muna las daging munang todi muna marulupuluk daging muna marulupuluk nang todi muna tujulan niron hirhon yang katam yang nami marulupuk kamuna nang bere nami atong sikok madohonon nami aka hatalas ni rohanami ele-ele nami tu amat tadebata dirok na dua-dua ma asal lomakdo sini juang lomakso ni babuan tu dia pehamu bangalak kapino pernilai namion di sima hamu dah vota persauli atong tam yang nami sen akar raja ni hule-hule muna amang boru hami bapahan si raja sonang topi naik puli madalat tuhuta totong-totongan sahak ma dihabuak kada uli akar raja ni amang boru nami horas manang hami hula-hula sahak ni solu ma satu bortean nunga tapasikop anon hula-unon sari matua ni raja ni amang boru nami ima opuni si liberty di sol tujulan nari odi kokom to ditema parhorasan nang panggawian sibuk putih masih kami ditabori akka anggido dinama jadi ima sian hita wa abang si Demson dok mas oti dok buang apalah tu hasutuma dos marwata deh jadi upasatami ma tu hamuna apalah martapu buluk marpona sakala pema ay kasi ko pura sa bigi puang ko masya kita alay sa tikian nate olo nakpula gajang alay lili so di teh jadi melihat itu hatta terlalu mau bidi itu nami dok nakpula gudang-gudang pintu lupa sih dok patah nakku itu malu layon nak ini mau dok ke pintu kan ibaga sate kalau kami yang nama tu layon sifatu kontak malu gakmu roh diombanyo raja sonango luar biasa pasti malu roham dah udah roh dah foto sini hula-hulamu
Sudi buru dia di sana teh. Kalau di mana tuh? Jadi suak songonino di hamu amang buru nami saluhuk na bere nami. Ulus na pinasahat nami tuh songoni pepar pihak na. Gudang karina uli karina dingga tak katujulat cawan bui di kita masih kau lulu nate. Jadi orang sikop bahasa yang dia tuh atau apa sikop pun. Jadi songonino di hamu saluhuk na kahanggiku. Raja sonang terlalu bihang duli nami padiangan buru nami bere nami buru sian nami buru padiangan hami sian keluarga besar Opu Krosby madok melihat itu tunga-tunga muna aka kahanggi taburu nami ditabori hamu didongani hamu do hami imang dalau mangului buru tau sayang git mata balas di roha di kita siok songoni nakahi paso di akar hari namang ibu kita masih paululuan atau di nomor dan non tataruhon lahir tahun ima kabari domino nomor bari batu harbai dari pastok yang ini di nomor dong sirak pita dohonon nami maju tuh asunapura mainat notan ranking nasirang gongan tunga kapada tapi pada udah wakka para sudah saluhut nangdul ngai buru nami tadi tamamar siong gongan ina hura sikope dohonon nami matu hamu saluhutna si raja dengan baru nami asana 10 pitu baina 7 mani 10 lalu hatana uli hatana dingga na pinasa nami saluhutna ulah-ulah muna apa kamu artu ajaimu sido muti kami. Jadi imana sasuhuk bolo nate bolo hahaduli nami nak kening padiangan ngai dia tahe nak kening ngasada hata be tabang adong dobe ngasi kobe teh jabe ma jara horas maralu suma amang buru nami mau lihat ma diamu raja di ulah-ulah nami mengasahak itu tuh songo boras na marludu na bidua muna tuhami pergelengam muna masuk songoni ulos siga jang rabu mau lihat ma di hamu ulah nabi isi kopi hamu museng dot hata tangi yang hata pasu-pasua las doro halami di hamu ulah nami noaik peng asaro mahami itu neng lau manupanupamu songon pasahaton sobani nami tuamu hula-hula nami mau lihat gabe jala horas ulima baik kamu jadi dia mau bar busik nami gabe asaning borhak mahami lau manopa hula-hula nami baik kamu mah naho partu sih.
kalau si pasatom muna. Imana? Jadi las omma tidak roh nami mandokonan not tuhamu hula nami duksi dengan not juaton abang nami tu perbedani asa pada kokon nami mahamon not bagas nami lau mabuka tujung ni akang nami on tasongoni ma pagidon nami mau late Gabe ma jala horas dia mo mang buru nami. Masalah si tutudo roha nami. Polo tumpe di hari naulina dengan marhabuk ni roha ita. Alai dia kapabainan na dinggan na rebeka muna tuhamuna hami hula-hula muna. Nang di hamuna sa luhuna akan kaning bere nami dia kapabainan muna. Ale postro hamuna. Asa idok na tuwa-tuwain na ay buri duru si matu marabota do bora-bora. Postro hamuna bolo burju hamar hula-hula na pugosian gabi boy do mamora. emma tutu Tangyang nami tu amat tadi bata dia kadinggan na bek muna tuhami. Nunga masalah si tuturo hanami. Asa idok na tuwa-tuwain na ita ba mahau toras besopo di balian manang tu dia bentuk kamu sudah beparan ni nyon ibu to nami sisi mahamuta na pota parsaulian dia kanang di calo hami dok na tuwa-tuwain na mardala si Soeharto mangihok do si panggabian oras mahami na majalo tu tak basika di hamuna mangalian asa gabi si kok na uli na dengka bolo mardala si Jokowi mangihok si lubi terpajaitan tu dia tu kamu mangalaka tu sido hamuta na pota pasamotan asa imana butar pasanta bisa kami hula-hula muna si Raja Sonang Margana sosone nang haduli nami pardangan mulate ma tua mata de bata sibuk boti ma tua satan na mana teh kabe dusro teh hula-hula pade musi nami nung asa nauli sa na dia satu kolena bay magodang hasatani